Cek 1 2. Ya sebentar, kita lihat barangnya nih. Selamat hari Minggu mga manginang, doon na po sa bulong. Kita lihat tabereng di stoking buku ND nomor 764. 764. Tes 1. Cek 1. Tolong ini fokus. 764. Tujuh ratus 64 ya, oke. Ya. Agak lambat aja ya. Kita latih amang inang.
dorok sa tabuka ulauta di bagasan manuguton. Tamado hita pasahat tamalatio tutuhata martangyang maita dengan atabi. Amin. Marede ita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Tony Porbadia na tumapalangit do tanoon. Amen. Debata doha porusata dohot hagogota, pangurubi situtu di hagogotan akan na mangonay tu kita. Di bahay ni, dang mabiyar behita, nakpe balik tanoon. Jala lalo-lalo at kadulok, laho marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan de bata pergogo na suatu dosan. Ama nami na di banu gidyang. Di paboton hodo tuak kaparohan na siyan purbay. Marhite-hite bitang. Naung tubo anakmu na sasaday. Sordangi marohan nami. Asa utadahami aporsyaon na sitong. Marhite-hite ibana. Asa trabahin doot hami mamereng hamuliaon sogot. Marhite-hite anak haolongan nirham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai tong di pasai
Tatangion mampatik ni depata di permingguot ta sadarion. Ima patik paupaton dot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamu mapapadiaon ari minggui. Dinaunom ari maulamu nasa siulaunmu. Alay anggo ari papituhoni. Ari paraya dan ni Jehovah depatamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe. Manang borum. Manang naposom ilahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi isi ni hutan ni halak na mangibati hutam. Ay di naunomari do dito pa di bata langit dot tano, dot laut dot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituhoni. Di bani do bay na di pasu-pasu di bata Jehovah reparidernay. Jala di parbadiay. Dia do lapatan ni odo. Iko dia biari rohatta di bata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tuis rohata diajar nasian hatani di bata. Ikon badiadu hatani di bata di rohata. Jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna. Atong rak mangidugugo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan de bata, say pargugoy mahami, mangulahon na hubar tupatikmi. Amen. Poti madusat tanagudang idi adopan ni debata, martang iyang mahita. Ali Tuhan debata manami na di banua gijang, horo na patupaw na sesan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhiti-hiti anak kakolongan ni Roham, saya si maroham di hami, akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohana masesan ni dosa nami lehon matuhami todim na badiay. Asa unang ganggu rohanami di asi ni Roham, alay asa hot rohanami marhapor siyaon, lao mga topon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho, gawi pilihan na manghulu, jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laos tabigima baga-baga ni di batataringot Tuhan sesan ni dosata, songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan sorat, upasonang pehamu. Buat hamu ma au gakku tu hamu, gurohon hamu ma sian au. Aina labok duau, jalan serep marroha, asadapotan hasunangan tondimuna. Aina labok do au gakku, jalan yang do dohot nahu hapor saton.
hasangapon mariribata na digijang. Amen. Hata ni dibata turpuk epistel songon patujolo ni jamita di binggutta sadarion imana tersurat di 5 Musa 26 mamukai masian ayat 1:10a alai Roma halak Misir mabain na suuhum tuhami jala dirupa hami jala dia pehun ulaon naporan tuhami. Jadi mangangkuhi mahami tu Jehovah debatani opunami gabi ditangihon Jehovah do suara nami jala marpanatak rohana di panguluhon dohot hagogotan na wahap hami. Dungi ditogion Jehovah mahami ruar sian Misir marhite sian tangan na gugodot marhite sian botohon na toltol dohot marhite sian hasunggotan bulon mardongan akatada dohot halongangan. Jala dibuan hami sahatu ingananon jala di basa-basahot tu hami tanoon, tano habauran ni susu dohot situat ni loba. Nuaik pe, idama, au mabuan patumonan di perbuai ni tano na nilehon mi tu au, ale Jehovah. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon na tani di bata, jala na upiopsa. Amen. Sa porsiaw ni sundak purtibion rap may hitamandok au porsia di debata Jehovah Ido ama pargogo na suhatu dosa na tumapalangit do tano au porsea si Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tubuan si Maria na gabe-gabe asiaton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaw na bernit di pangomuan ni Silatus na madarpazalo yorana di hao pinursilang na tuat tu banutoro di tanah na mulud sulkuliham amanai pergugo na suhatu dosa ni simay mana pa mula subot tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di tonni porbadia jala dong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho dihasesan ni dosa doho dihatai na mandok mula mangulu subot ni halak ng mate doho tiang uluan na surasuda. Amen.
Shalom, selamat hari Minggu mah di hita sudena ruas ni huriata suang songoni naman dohoti permingguan sian bagas tabe gema titing namasa di minggu ta sadarion na perjolo titing nama ragam goar ni minggu sadarion ima minggu info kafit jala topik ni minggu ta ima maluado ganuk nama jo goarni Tuhani. Orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. B. Permingguan di huriat tahun. Partikian permingguan natapatupa di huriat tahun tajahamah di titing cetak. Jala ikun masjid itu mah kita mengulahun protokol kesehatan. Terus mah tapake masker ta. Cuci tangan mah hita ada orang so masuk tu gereja. Jala tahemat mah nama make tisu dohot tajaga mah jarak. Jala taparade mah hand sanitizer tabi. Akadak danak nama rumur ditorun ni 10 tahun na so vaksin dope dang bue dohot mar minggu di bagas gereja tak. Parhudulat ta di bagas gereja gabe 2 dohot 2. Ala PPKM level tolu di Tikion di Kota Medan, nasosiat di bagas gereja asa di GSG lantai sada dohot di GSM na baru. C. Pertanyaan sektor. Di minggu nanaing ro patu potama pertanyaan sektor di bagas gereja dohot GSG lantai sada. Hembar tusi di Pangido Haradiota lawan dohoti pertanyaan ini. Jala di mingguan khusus di hari Kamis, tapatu pado marhite virtual Zoom, jala manggati soring, mai di ganuk minggu. Asal bisikop tajahama di titing cetak. D. Ruas nasorang. Nah di hari Selasa 22 Februari 2022, di basa-basa Tuhan tado sadadak danak baru di keluarga J. Simajutak, baru hasugian sian sektor 2A. 2. Nah di hari Rabu 2 Maret 2022 di bahasa Tuhan tado sadadak danak baru di keluarga Pariaman Hotmaru Litua Silalahi Las Mariana baru Simanjorang sian sektor 3A. Ipas dodak danaki suang songoni dohot natorasna. E. Nanaing terdidi. Di minggu sadarion, di permingguan pukul 10.30, di patupa huriat tado pandidion dabadia tu yanakon ni ruasta sian sektor 2B. F. Naung marbagas. Nunga majalo pasu perbagason, ima Yeni Meriati boru nababan, boru niamata Effendi nababan, tubuni inata D boru sitanggang nahinan, ruas nihuriata sian sektor pitu. Dohot pangoli Citro Harmoko Niko Toga Torok. Anak nyamata Ropendus Toga Torok. Tubuni inata Tirlan boru pakpahan. Ruas ni gereja HKI Tanjung Anom Resort Medan 1. Pasu-pasu perbagason di Patupa na di hari Sabtu tanggal 5 Maret 2022 di gereja HKI Tanjung Anom Resort Medan 1. G. Nanaing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagasom ma Melki Sedek Simajuntak SCOM MM anak ni amata Jongar Simajuntak SE MSI tubuh ni inata Evantina Borumanik SSI ruas ni huriata sian sektor 8. Dohot Oruanna Maria Angelina Borugultom SE Boru niamata Tarigan Gultom tubuh ni inata Rosli Manurung AMD ruas ni HKBP Resort Perumnas Batu Onom. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Kamis tanggal 10 Maret 2022 di gereja HKBP Tanjung Sari masuk pukul 9.30 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Selasa tanggal 8 Maret 2022 dimulai pukul 15 di ruangan konsistori. 2. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagasom ma
Franz Daniel Marpaung ST, anak niamata Ramlan Marpaung, tubuh ni inata Esli M Boru Sirait, ruas ni Huriata Sian Sektor Opat D, dohot Orwana Santi Iriani Boru Simatupang SE, Boru niamata Marisi, Boru niamata Marsi Simatupang, tubuh ni inata R Boru Sitompul Nahinan, ruas ni HKBP Cijantung Resort Cijantung Jakarta. Pasu-pasu perbagason dipatupa di hari Jumat tanggal 10 Maret 2022 masuk pukul 9.30 WIB di Gereja GKPI Sriwijaya Nani Hobasan ni Parhaladu HKBP Tanjung Sari. Konseling pernikahan dipatupa di hari Rabu tanggal 9 Maret 2022 mulai pukul 9 di ruang konsistori. Titing perjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason mah Suando M Malau ST, anaknya amata situa Dr. Andus Maniur Malau, tubuh ni inata Jenny Boru Sianipar, ruas ni Huriata Sian Sektor 2A, dohot Orwana, Tina Rahayu Boru Silitonga Escape NS MCAP, Boru ni amata Dr. Andus Nalom HR Silitonga Nahinan, tubuh ni inata Tiarlan Boru Siahan, ruas ni Huriata Sian Sektor Sada B. Pasu-pasu perbagason dipatupa di hari Jumat tanggal 10 Maret 2022 masuk pukul 10 WIB di Gereja HKBP Tanjung Sari. Konseling pernikahan dipatupa di hari Senin tanggal 7 Maret 2022 mulai pukul 15 di ruang konsistori. Opat titing perjolo dohot paduaon neng majalo pasu-pasu perbagason ma Elsa Ropita Sari Boru Hutasoit SKM, Boru niamata Ostar Hutasoit, tubuh ni inata Bunga Boru Sitangkang, ruas ni Huriata Sian Sektor Pergudungan. Dohot Pangoli Nones Sianipar SH, Boru niamata Situa Saud Sianipar, tubuh ni inata Asma Dina Boru Sibarani, ruas ni HKBP Immanuel Puri Anom Resort Padang Bulan. Pasu-pasu perbagason dipatupa di hari Sabtu tanggal 12 Maret 2022 di Gereja HKBP Immanuel Puri Anom Resort Padang Bulan. Titing perjolo dohot paduaon naing majalo pasu-pasu perbagason mah Batara Putra Pratama Manurung SH, anak niamata Situa Insinyur Baginda Manurung, tubuh ni inata Deslina Eva S Boru Siburian, ruas ni Huriata Sian Sektor Opat B. Dohot Orwana Dr. Fedora Angelia Boru Gultom, Boru ni amata Situa Tiopan Robert Gultom Nahinan, tubuh ni inata Dormian Boru Silalahi, ruas ni HKBP Jalan Simalingkar B Resort Kuala Bekala. Pasu-pasu perbagason dipatupa di hari Sabtu tanggal 12 Maret 2022 masuk pukul 9.30 WIB di Gereja HKBP Tanjung Sari. Konseling pernikahan dipatupa di hari Rabu tanggal 9 Maret 2022 mulai pukul 10 di ruang konsistori. Onom titing perjolo naing majalo pasu-pasu perbagason mak Rickson Sihombing Eskom, anak nyamata Dr. Andus Tony Sihombing Nahinan, tubuh ni inata Dr. Andas Sabar Boru Siringo-ringo, ruas ni Huriata Sian Sektor Walu. Dohot Orwana Asmita Widi Marta Boru Nenggolan, Boru niamata Antoni Nenggolan, tubuh ni inata Saulina Boru Sinaga, ruas ni GKPI Jemaat Khusus Horisan Medan. Pasu-pasu perbagason dipatupa di hari Jumat tanggal 18 Maret 2022 masuk pukul 10 WIB di Gereja HKBP Tanjung Sari. Konseling pernikahan dipatupa di hari Rabu tanggal 16 Maret 2022 mulai pukul 9 di ruang konsistori. Ruas Nataba Mamuka Minggu Sadarion Gabe ruas ni Huriata Ma Ima sada keluarga ni amata Hari Haojahan Manulang, inatai Mona Febrida Boru Sipahutar, ruas ni Huriata nang majalo pasu-pasu perbagason na di hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022 sektor Sada A.
2. Keluarga Niamata Anggiat Marulitua Hutauruk ST Inatai Rohmahwati Sondang Boru Saragi Dot Sahalak Boru Nasida Imah Gloria Liberty Boru Hutauruk Pidda Sian HKBP Resort Bunga Tanjung Riau Pesisir. Alamat Jalan Sakura Raya Perum Millennium Business Center Blok C nomor 14 masuk sektor Onom C. I. Ruas Namoru atau Ruas Namoding. A. Nah di hari Selasa tanggal 1 Maret 2022 Nunga Marujungolu Ruas Nihuriata Ima Inata Rismina Meti Boru Panjaitan tutu umur 60 tahun nani habualuon ni amata Arosoki Harefa SH alamat Jalan Stella Residence Blok DD nomor 12 Sian sektor Sadah B. Tatanya kema anggiat tumi utarapol keluarga na tininggal hononna jala totong di pargugui Tuhan. Di minggu sadarion dung sidung minggu siang di patu pahuriat tado pangapulion tu bagas nasida. Nani uluhon ni parhalado nagok tiki. Pinangido matu sude ruas dohot parhalado ni sektori asaro mandohoti pangapulioni. B. Nah di hari Kamis tanggal 4 Maret 2022 Nunga Marujungolu Ruas Nihuriata Ima Amata Saud Naibaho tutu umur 78 tahun nani habaluon ni inata pesta Boris Tanggang alamat Jalan Pasar 2 Gang Danau Toba nomor 6 Sian sektor Tolu A. Jala di minggu sadarion di patu padu parmingguan di bagas nasida masuk pukul 8 WIB. C. Nah di hari Minggu sadarion Nunga Marujungolu Ruas Nihuriata Ima Inang Nurhani Boru Hasibuan tutu umur 74 tahun alamat Jalan Pelamboyan Raya Komplek Wakiki Blok B nomor 54 sektor Onom B. Laos di patu padu parmingguan sadarion masuk pukul 10. C. Ruas di Jakon Mulak Obar tu haputusan ni parhalado di sermon hari Selasa tanggal 1 Maret 2022 di minggu sadarion di Jakon mulak magabe ruas nagok ima inatari bensi boru silaban dohot onom halak yanakon nasida ima Paul Marahaya nababan Alfredo nababan Maya Deborah nababan Kevin F nababan Catherine D nababan dan Steven A nababan Sian sektor Onom B. Acara pancak konon dipatupa di konsistori Andorang Somasuk permingguan pukul 10.30 WIB. K. Hona RPP Ruhut Pamisangon. Mamuka minggu sadarion tanggal 6 Maret 2022 Hona Ruhut Pamisangon Mars Ruas Nihuriata Ima. Jonathan Perdamaian Gabitua Simarmata Sian sektor Onom C. Alamar Saripe di Balian Nihuria RPP Bindu 4.1 halaman 41. L. Pelantikan Panitia Pesta Gotilon tahun Hasadaon Niroha dohot ulang tahun gereja napa 30 aluhon. Di minggu sadarion di permingguan pukul 10.30 WIB di Patu Pahuriat tado acara pelantikan Panitia Pesta Gotilon tahun Hasadaon Niroha dohot ulang tahun gereja napa 30 aluhon tahun 2022. M. Sektor Manjahe atau pemekaran sektor. Mamuka minggu tanggal 20 Februari 2022 membartu haputusan rapat Nihuria tahun 2019 saut ma di Patu Pahuriata marite naung nitotop perhalado sektor onom ima gabe tolu sektor onom A, onom B, dohot onom C. Perbagi ni wilayah sektor onom gabe tolu sektor boima di Jaha di titing cetak. N. Menggati anggota soundman di Huriata. Marhite titingon pinabotohon ma ala sahat tu tanggal 14 Februari 2022 dan ngadong dope na mendaftar ima
Nalao mengganti petugas sound system dohot persyaratan bahwa berumur maksimum 50 tahun jala adong partikian nalaho makubasi marhite sound system na adong di huriat tahun. Obartusi di lehon huriat tama partikian lahu mendaftar satu hari Minggu, satu hari Senin, tanggal 7 Maret 2022. Dewan-dewan Dewan Koinonia. Sada rencana ibadah sekolah minggu dan penerimaan guru sekolah minggu Bui Tajaha di titing cetak. 2. Seksi perempuan atau hari doa sedunia. Hobar tu program seksi perempuan di hari Minggu nanain ro tanggal 10 Maret 2022 di permingguan pukul 10.30 WIB ima acara permingguan na pinatupa ni Komisi Hari Doa Sedunia negara Inggris, Wales dan Irlandia Utara dohot tema Aku tahu rancangan-rancangan yang kubuat bagi kamu. Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Nama hasuhuton ima perempuan sian sektor pargodungan jala asaria mahita sude perempuan ni huriata on mandohoti acarai. B. Dewan Diakonia. Pangapulion di minggu sadarion mulai pukul 10.30 WIB di patu pahuriata do pangapulion tu keluarga yanakon ni D. Siregar nahinan, R. Boru si Hombing nahinan, sian sektor onom A di ruangan konsistori. Minangido tu sude ruas dohot paralo sektor I asaro mandohoti acarai. 2. Sektor nama ulang tahun. Di minggu sadarion di permingguan pukul 10.30 WIB pasahaton ni huriat tama cendramata Bibil dan buku ende tu sahalak ruas ima amang Binsar Hutagalung tubuh tanggal 3 Maret 1952 sian sektor 3B alanong sahat umur nasida 70 tahun na di tanggal 3 Maret 2022 huria pasahaton selamat ulang tahun jala saya di pasu-pasu tuhatama totong parangoluan nasida. 3. Seksi pendidikan Bui Tajaha di titing cetak. Parhepengon taidama di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dot akka hamaulateon jaka naso masuk dope di titingun sadarion jari minggu nanain Roma di titikon. Mulate madihita sude luas napasahaton pilihan bulanan dohot hamaulateon perpuluhan dot partisipasi tu akka ulaun huria lam ditabai tu hatama pasu-pasu na dihita saluhutna. Mulate madihita noaing hugorahami ma amang namar ulang tahun ima amang Bisar Hutagalung. Tes. Pinangidoma tu dongan paralado sektor 2B asa dongan yang memahami. Di amanami amang Binsar Tagalung. Naparjulo pasadon nami selama ulang tahun di amang. Lasrohata sa di bagasatikion ko paso-paso nito kata
amang di bagasatekyo. Nasinita ni rohani akan aporsia ni Tuhani, songon hata ni Tuhata di pesalmen 10 ayat 10 di dodo. Hari-hari di tahun nami itap 70 tahun doi jala molo meragu koon situ tu di eak do 20 tahun jala hina dengan nasida do hangaluton do talu jaun ayah atop situ tu do lau salpu jala habang do hami. Jadi nasinita ni halang na porsia songona di dok di hatan itu kata hari-hari ni ngulu nami itak ni 70 tahun di eak do 20 tahun molo Jepang nyamang hagaluton molo Jepang nyamang halu jaun daka kurang amunai alai hina denggam muna doi songon natar sorati ala nido ala masuk amang tusia 70 tahun tentu las doro hamuna jala huriaipe madok moleate dutu kata ala di pasu-pasu amang naiselaon udu tau numu nama muse ulaon tujulanon songon nari kor tau tuata nakin kok hangaluton dohot aso sa amang ulumuna alai surung-surung muna tangiang nami tutuhani dipargugui hamu secara kesehatan ditabai tu amang akagok kelas niroha marmudu-mudu akapoporamuna jala pangiduan nami gabisi partangiang mahamu ditongani hurion manangyakon paparamuna manangyakon nam akka ruas di huria na ditonga-tongani hurion Tuhan de batama napasi kopon las diramuna salai huria madokon selamat ulang tahun diamang jala hobartu las nirohani hurion pasatamido ima songon cendramata mabuhali hamu muse ima bibel do buku ede di bagasan omma ala amang mulau-lau butima.
Dameni debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata, dia mua kamanami dohot inanami, soang-soang niaka ginami na po sebulung. Hatan itu hata di minggu tasadarion, ima natar surat sian suratnya Apostel Paulus tuhuria Rom bidu 10 mamuka sian ayat 21 ayat 10 tolu sonom mahatana hujahama dihita saluhutna oddo tahe didok talpedo dihohatai di bagasan pamangamu dohot di bagasan rohamdo. Ido hata haporsiau ni na hubarita kun hami. Ai malua maho molo di parhato pot pamangami Tuhan Yesusi huhut di haporsiau roham. Naung di pahehe debata ibana sian akan namate. Ai rohaido porsia asa tu hati kuran. Pamanganido maka tidakon asa tu haluaon. Adidok suratido daksi bailaon nasa naporsea di ibana. Aidang adong ibar ni Yahudi manang kurik. Aisada do Tuhan ni saluhutna. Nau marbasa-basahon sian hamoraonna tu saluhut akan nama jo ibana. Ai malua do ganup nama jo goar ni Tuhani. Ido anggo sahatna. Urian itu hata di hamu akamanami dohot inanami. Molo di tikina parpudion molo tadokon dangadong be. Tardokon molo adong patu papardalanan nisada pardalanan dangadong be na tardokon lilu jolma. Bahkan molo tadokon hera jarang don waing peribahasai di patupa alai dokon malu bertanya sesak di jalan ninna sukuno tu kanator jarang be molo dong patupa pardalanan bisa dadalan dua tapola sukuno jolma susukuno ma ima si boto saluhut ni zaman waingon ninna ima Google Map tor disukut do tu dia do arah tu son menyitir tu son ninna diarahkan do perdalani jala sahat do ima nikmat ni perkembangan zaman waing dan apalah dong becu panghalak na lilu alai ternyata adong do halak na lilu mempergunakan Google Map diarahkan tu inganan nasopas di dalani. Jala serong dot di berita honi diaka berita-berita baik secara televisi do takalan nasing di babotohon lilu do si A ala di huton imana ima GPS lilu do si B dibuat imana tusan ninna. Jalan memang molotadokon ngajarang behalak. Alai saya jupang do HP na ulu membain arah yang salah, membain arah yang tidak tepat. Molo sanga lilu da manang dang pas arahna boido patubuhon sogoni roha kesal. Ngani huton HP ternyata dang mangalihon hasil yang baik, hasil napas di roha. Mungkin kita hiado mengadupi iya te yang do tinang. Kami sendiri piado mengadupi memang diarahkan do alai bahasa sama ikut tu dalam mekmet. Molo kendaraan roda opat cundang boy marsiboluson. HP adong do dalan utama na boy marsiboluson bakat tolu mobil boy do lewat marsiboluson di sini. Oman ada dokon molo sanga diarahkan
dalam yang mengarahkan salah. Sogoni roha do na tubuh. Harugir do na tubuh di sini. Jala ido na taida noaing parjolo marhite turpukton. Ima hala Kristen Yahudi. Na memang ditikisi Paulus mabarita ko barita na ulion pasahato suratna tu halak naso Yahudi, Kristen naso Yahudi. Ala di bagasa tiki nasida madok songonon. Tanga dong HP tikos na hita gabi halak Kristen. So hita na sitong. So hita na tikos. Halakat do na tikos nina. Ala adong perkataan ni halak Yahudi madok songonon. Hamu nani dokan nadi injili ni si Paulus. Tak tikos samu Kristen. Tak tutu hamu Kristen. Marisuang doha Kristen omunai. Hami do. Ay tuwa punami do di pasahat. Baga-baga di haluaw ni. Jala tu hami do di pasahat madalaton patik ni si Musay. Patik ni debatay. Dak kamu. Ninna songni. Gabi madele. Gabi do nasida. Tang ape lapatan na gabi halak Kristek kabe. Halakat do na tikos ninna. Maya ko mamang do tinang molosanga songoni dihita. Ay imada. Sian dang HKBP HP na tikos marnamat na tu surgoy ninna. Huria ado, huria bedo. Ninna. Adong musero man do songonon. Ay molotiki aktivitas nguluna terdaftar di mana alai pengalaman do mangda natiki kami marhuria di Pulau Jawa. Ay soya amang inak parhala doma. Ay soya tarido nalisa terdaftar. Baru amang udokon. Ay dung ujung ni nguluna baru pimana ro. Nina. Bahasa songoni udokon. Sebelum na tu dia di huria A, huria B. Oh atok malah songoni na dirajumi nasida do na modingodo keluarga. Pitu masuk tu surgwe marhiti HKBP do HP naraku. Mekel makadongani. Nakpe anekdot sa sitong nai. Nangpe lelucon sa sitong nai. Alay molotai na tadokon naing patuduhan na sitong antikos. Dak siya di dalan na, dak songon di dalan na. Songon na di papotokon ni halak Yahudi di son, dak kamu na tikos din na. Tu halak Kristen na su Yahudi hamido. Ale Roma si Paulus marhite turpukton di patorang diodolhon bahwa arah nasidei nama dokon nasida tikos dangat salah arah. Tikos do nasida majalo parjolo opu nasida majalo patik. Tikos do opu nasida parjolo makanguluhon. Jala dina dihalak Yahudi halak Israel do na makanguluhon patik. Bahkan gabi ada tistiada do di nasida. Ada istiada tu halak Yunani, tu halak Rom, down, pola tu halak Israel di, halak Yahudi. Alai, nari dok ni si Paulus mari diturpukon, ternyata nasida salah. Pola patiki dia ngulun alai hasikopan ni patiki, tak dihaporsiai nasida. Rangkuman molotadokon muara todi ni patiki jiwa di patiki tak dihaporsian nasida penggenapan ni patiki tak dihaporsian nasida ai patiki di lewat debatati kitu nasida asa ido mangiring-iring nasida parorot nasida gabe rul gabe ral arah tu nasida laho makaporsiai hasikopan ni patiki ima Tuhan Yesus Kristus. Ternyata mereka tidak mengimanin. Aidina rotu hata Yesus Kristus tu portibio dakia dia porsi nasidai. Jadi malah berstatus Kristek penasida tiki. Dan gabi dibereng nasida Kristus na gabi utama. Alai molohu ulau patikon, molohu patupa patikon. Alai taringok maka porsi Tuhani.
tidak totalitas di patupan nasida. Dan sikap dan secara menyeluruh nasida, maka percaya Tuhan ini lebih diunggul hon nasida do. Ay molahu ulah non ngabo dapat tahu nina. Ape molo dihapersyai Tuhan ini, Tuhan Yesus si sikap do Jepang nasi asikopan ni patiki. Ido tidok si Paulus patorako parjolo marhite turpukot kita. Bahwa asikopan ni patik ada pada diri Tuhan Yesus Kristus. Napa dua hon marhite turpukon di pabotohon haluaon itu sangat dekat, sangat sederhana. Keselamatan yang dibawa oleh Tuhan haluaon na pinatupan di mata itu sederhana. Mau taida marhite turpukon doko talpedo di hohatai di bagasan pamangamu do di bagasan roham do. Ido hata hapersioni nahi ubaritauni ai malua maho molo diperhatopot pamangami Tuhan Yesusi uhut di hapersia roham naung dipakai debata ibana sian akan namate ala didokot di bagasan pamangan di bagasan roha pamanganodo marhatopoton isi do Kristus Yesus. Itu kesederhanaan mengucapkan mengakuin Yesus ima si balua. Jala mengakuin Yesus na paluaon nguluna borhat sian roha. Jadi mau tadokon dua hal yang tidak terpisahkan di ngulu ni halak na persea. Suado berita ni Yesus Kristus songo si palua di rohata alai patardoi di pamangata. Di rohata tah persiai do Kristus Yesus si palua alai di pamangata patardoi. Molo dison di rohata dang di boto jolma isi sida rohanina. Isi maboto rohani na jojo do kita maddo songoni baik si orang maboto rohani sahalak darang maboto alam maldo madodo roha alai roha boy do taridai sian perhatopotota siap panidanyota sian pamangata. Hidup baik namang daronak ini inang sederhana do HP haluau ni. Majakon Yesus digoluta dalam marhata poton ni bana. Secara sederhana konteks ni dongatan nama buat terdiri. Contoh yang sederhana konteks ni dongatan nama buat terdiri anak kona. Di hata ditikina terdiri di pangido rohamdo. Di dio dadanakon tu bagasan nahina persiomo dan didokon tu parbinotoammo hidup bahin natari tiki marguru katikisasi baptisan hu sungguli mamuse hapersion nasida ibu nasida wado hapersion nasida do husungguli di hapersia nasida doi ahadon dila ni padidio ni cupang do haluau nabi nuan ni tuhata Yesus Kristus tu ngolu ni colma jala di padidio ni ditobus de batado colmei siat dosa jala di padidio ni cupang ni colma do Yesus natar silang, mudar ni Yesus na durus di hawa benar silang, doh di daging ni Kristus Yesus na hehesian akan amate. Usuk kutu nasida na dua, ia persiamu do Yesus na balok ia persiai. Dan
molo mana di dokod do dan siap bagasar rohana hapersione siap parbinotuanna amang anom majo jolo belga majo yang nakokon asa hubua terdiri asa dia tusi anak kokojo aduh padidion ini nak HP padidion adalah keselamatan tuganub jolma dan marnida usia yang dikatakan manusia. Begitu dia lahir ke dunia ini, dia adalah manusia. Maka dia membutuhkan pengampunan dosa. Maka dia membutuhkan hasesaan ni dosa. Mudar ni Yesusi manesa dosana. Hidup bain dipangido roham. Didio dadanakon. Tu bagasan ni nahina persyamu. Takas dotong disi suku-suku ni itu nasida. Dipangido rohanami nada sida. Anon. Alani adong suku-suku na paduahon. Olo doho mabuat dadanakon. Mengajar olo doho mabuan anak komon mandad daharajon di bata hatan di bata mengajari nasida hatan di bata. Berarti di parhatopot diulahon. Olo doho mabuan ibana tu perguruan ni halak Kristen. Dalam arti aktivitas gereja menunjukkan rohana maka persyai pamangan na marhatopoton dohot mangulahon na diha persyai. Ido mang do tinang bolotadokon sederhana do haluaun. Menerima di dalam hati, menyatakan secara ungkapan dalam mulut. Napa tuluhot marhiti turpukom musei nataida sangat menarik ada pernyataan dikutip oleh Paulus adidok suratido dang si pailaon nasa na persia di ibana. Amang do tinang ini meyakinkan papostol roha. Ayah mahatan na papostol roha pos maroham puang. Dang manang tu dia biau disoddo nina. Molo ngadi papos rohata dang ganggo berrohata di siate. Pos maroham disurgoi do hawaduan nina. Ada yang meyakinkan, ada yang menjamin. Hatani debatado na menjamin kita. Hatani debatado yang menjamin kita ada di sorga atau tidak nanti. Jala di papoton di hatan debata di son. Dang si pailaon nasa na persia di ibana. Molo hotti ta persia di Tuhani tajako di mana. Molo tadokon tu dia do hodung mate ho. Hatani debatado na paposton halak na persia. Taksi pailaon halak na persiai. Alani sangat menarik molo tadokko dang boy malua hita HP sian hatan di Tuhani. Dang boy tatadikon HP hatan di Tuhani. Idong na paposok kita majalo pasu-pasu, majalo pangurupion, majalo pangaramotion ni debata, majalo holong ni rohan debata, bahkan asa miak kita dua dihangulua sogot hatan di debata do menjamini. Didokon songo diturpukon daksi pailaon nasa na persia di ibana. Jadi maulo maka persia Tuhani ternyata sangat indah sekali. Jalan napa tuluhon napa opaton napa pudi bagasa turpukon didokon ai malua do ganup nama jo goar ni Tuhani. Ai malua do nakin diyakinkan dengan daksi pailaon. Napa mangihot didokon ay malua do ganup nama jo goar ni Tuhani. Menarik terpukon amang do tinang di kita. Ada satu hal yang meyakinkan Bapak Sorohata. Perjolo nakidak si pailaon napa duan ay malua do ganup nama jo goar ni Tuhani. Goar, apalah arti sebuah nama? Ale bermakna do goar ate. Di zaman najolo molo didokon isi lo mengajar di kelas semua duan azari sono nina
bapak siadui ninna kan molong edok sooni tarot tohom mak bah buana mah ninna hola mabigi warna pe nga hitir jolma aung do sooni na jolo isi doro mengajari anon di pelajaran mata pelajaran mana saya unang may mana masuk di tahun ajaran baruon ninna manang di semesteron unang may mana masuk hola mabigi warna pe ngatahutan bahkan na jolo pe ni hilala do pe amang do tinang hola takangi ba hola ro inong ni ba mandokon suatu kutuba buah hotu bapa dah ninna napi tor busi saubi ba disi hola warna pe pina di pabuahon suatu kutuba buah hotu bapa dah ninna nah hitir bebe disi ahaman non caloku sian bapa dari kan Allah holan keluar ternyata dakolas melota dokon apa arti sebuah nama guar PHP memiliki kekuatan tuh makan molotaida di hapersiota dada holan secara fisik pengaruh nih debata di ngoluta takolan molotadokon secara fisik nang taida ma debata asa mabir kita amanang asa berpengaruh asa marlapatan napi natupan nih debata di kita hola goar ni Tuhani pe mace marlapata situ tudo nabor hatita majamang dokol goar ni Tuhani sian hapor syota Jepang tado las niroha Jepang tado pasu-pasu apalagi ditiki di hagugutan ai malua do ganup nama jogor ni Tuhani nama Tuhan itu kuat hidup baik di bagas satangiang Jepang tado heluaon ala adong goar ni Tuhani nasai teju nasai tagata kuari terus alani amang do tinang maju goar ni Tuhani memang iko borkat dosian hapor syauta gabi biar mina Jehova do kita patu paon dan gabe tak sepelekan goar ni Tuhani alai memang betul-betul do tahari koton Tuhani di bagasan ngolutta tahari koto Tuhani di parngoluatas ganupari hola guarna pe tapangido tajo Jepang tado alus nyaka pada maka pergumulan di ngoluta mo kamanami do tinanami tarnumobi dia kadongan nanaing dilantik gabi panitia pesta tahun kesehatian pesta gotilon dot hari ulang tahun ni hurian itu kata di HKBP Tanjung Sarion taingok mamang molotadokon adong do secara haputusan ni huria si dalatonota si capayota memang boy doi tamardok mandok sonon tolap nami doi tarpatu pahami doi songo panitia do takalan nasing dope alai molo persia do hita na ulau ni Tuhani na taula na tahobasi jalan angasaon guar ni Tuhani hita Jepang tado pasu-pasu dohot halongangan patupaon ni Tuhani itu hita daksi pailaon nasa na persia di ibana alani tahobasi ma pakobasioni borhat sian hapor syota itu na utama borhat sian hapor syota jalan sian mau dia kadongan panitia taida ma wado Tuhani mangulahon mangurupi mangaramoti hita mangalehot tu hita torang ni pikiran pasauton sakapna marhite kepanitiano Tuhan debata mamasu-masu hamu. Tuhan debata pasik kopon nani hobasa muna. Jalati amang do tinang nama buan yang anak komuna tardidi ingot tamuma pada muna sadario muse. Anak komuna na parjolo
nunga marpada kamu tu debata. Sonari muse marpada kamu tu debata. Ingot tamu mai saliling nililing na. Ai ido ingoton ni debata haduan. Dinaroi mana Kristus padua halion iskunon nama. Ai padam mo puang ingot todo da parjolo tiki malua ho marpada dohodok debata. Da ditiki natar pasu-pasu ho marpada dohodok debata. Da tiki mapuan yang nakom ho marpada dohodok debata. Dohot mangulahon ulau nabadia pe marpada dohodok debata. Opak padata tu debata. Dinaroi mana Kristus padu halion sukunon na dosian hitaon nau paton. Bado ramok do jamok do diulau ko pada mi nina. Jadi molo taulah ho pada ni di bagasan ha porsiota daksi pailaon nasa na porsia di ibana. Amin martangyang na ita. Alay Tuhan di bataman namin na marhabang sa di Banua Gijang. Mulihati ma Tuhan di asini roham di hami di minggu sa darion hatam na badiyay Tuhan pabotohot Tuhami. Hodo hasikopan ni patik na pinasahatmu Tuhami di Portillo. Molo haporsiay hami ho Tuhan jalo parhatopot tami ho. Nunga huulaw kami hatami Tuhan. Do patik ni. Jiwalahu patudo kami idingulu nami sikanupari. Jalo parhatopot tami may Tuhan. Hatidako kami may dingulu nami sikanupari Tuhan. Alay Tuhan jupang nami doa kahamaulon do tantangan. Alay hatam na badi paingot to pabuaw kami ay malua do gandup na majo guarmi Tuhan. Jo nami do guarmi Tuhan dihag jupa dihagogotan. Jo nami do guarmi Tuhan jupa dilas ni roha. Jo nami do guarmi Tuhan jupa dia ka arsak ni roha. Asa jaloon nami Tuhan holong dohot asini rohami diha. Hal itu andi bataman namin na marhabangsa di Banua Gijang di bagasan Arina Pinar Badiamon. Pasu-pasu masa luhut na Tuhan aka program-program ni Huriam. Asabuhi mardala Tuhan. Homa na patiurhon roha do pikiran ni ganup aka parhubas ni Huriam. Mulai siap partohonan aka dewan seksi do taka ruas ni Huriam na berpartisipasi dia ka ulau ni Tuhan. Pasu-pasu Tuhan, pasikop sudah ulau ni, asabahin sangat dikuar. Alay Tuhan, di pasu-pasu hodo Tuhan, akar ruas ni Huriam, di leokodo las ni rohan nasida, marhite, di pasahato di basa-basa ko Tuhan, danak, tu keluarga ni, manami amang Jesi Manjuntak, inang boruha sugian, manami amang Pariaman, silalahi inang boru si Mancorang. Pasu-pasu nasida Tuhan, pasu-pasu yang nakon nasida, asa si Burmagodang tarlumubi di ngulu ni partot dion na Tuhan. Tuhan, di bagasa tikion, dibuan keluarga Mangutagalung do Tuhan, boru nasida macalo patidion na badia nasyako. Asa macalo hasisaan ni dosa Tuhan. Jala gabi paniat di harajom. Pasu-pasu mana toras na toktong Tuhan. Asabui di parmudu-mudu yan akon na say. Pasu-pasu baru na si Tuhan na macalo pa di diyo ni Tuhan. Asa toktong. Ho na pagodang-godang dingulu haporsyon na dohot dingulu si ganupari Tuhan. Ali Tuhan, saya pasu-pasu ma aka yan akon ni ruas ni Huriam. Nanaing macalo pasu-pasu pardonga sari pio Tuhan dia katiki nabi jalan naung di bagas dan tartikting Tuhan. Parade roha do pikiran nasida Tuhan dia naing macalo pasu-pasu pardonga sari pio ni pabotoho tu nasida. Hodo Tuhan nama kalau mohon pardonga sari pio ni jala hodo na pajongjong pardonga sari pio ni Tuhan. Ai asa marhite-hite pardonga sa repion ni Tuhan. Saut na Salomon roham. Di tonga-tonga ni parrumah tanggao.
Jala mangulahon lomoni roham sude aka na di bagasa parumah tanggaon. Ali Tuhan ebata manami persiapan na pinatupan nasida mulai sian aka ulaon naing pamasu-masuon dohot aka ulaon resepsi manang ulaon adat pasikok matuhan asa gabe lasni roha di nasida Tuhan bohal nasida membangun rumah tanggai. Ali Tuhan ebata manami namar habangsa di Banua Gijang. Marningot tami Tuhan diaka ruas ni huriam naung gabe ruas ni huriam Tuhan. Bergabung dohot huriamot Tuhan. Lima keluarga ni amanami amang hari hojaan manulang inang borusi pahutar. Amanami amang marulito tauruk inang borusa ragi paso-paso nasida asa gabe ruas na burju nasida Tuhan di tongan ni huriaon mangulahon akan nasa lomoni roham di aka pakawasion nasida si kanupari do aka aktivitas ni huriam Tuhan. Tabaya kagok las ni roha di ngulu nasida di tikion ali Tuhan do tikinain ko. Suang-suang ali Tuhan di bagasan habok ni roha do ima keluarga nyamanami amang harefa ala diak tikina salpui marujung ngulu inanami inang boru pajetan jala di keluarga ni amang saut nebaho Tuhan inang pesta boru tanggang ala marujung ngulu amanami amang saut nebaho Tuhan dohot di keluarga pardede Tuhan ala marujung ngulu inang buru hasibuat Tuhan. Ali Tuhan apuli roha nasida. Pabotoho tu nasida Tuhan. Ia hamatian dan ujung ni ngulu ni akan aporsia. Alai adong do hanguluan nama noktong na pinaraden. Hamatian parhitian do Tuhan lau manopoto. Alani apuli roha nasida Tuhan lehon sikat ni halu jaon do sikat ni ilu nasida Tuhan. Asabui musai nasida mula-ulaon tujulanot Tuhan di bagasan pangaramot yamu Tuhan. Ali Tuhan debata manami namar habangsa di Banua Gijang mandok moleate do kami ala nunga dijakon huriam mulak ima keluarga ni inanami inang ripensi boru silaban dohot onom ni anakon nasida. Tuhan pasu-pasu nasida asa toktong di huton nasida akal lomoni roham di tongan ni huriau Tuhan. Jala hotok tong di parhatopot nasida. Ali Tuhan marukil do kami molo adong Tuhan cupang di tongan ni huriam nahona ruhut parmahanio pamisangon. Alai dalammu di Tuhan asa manadda nasida di hahuranganna asa manadda nasida di hadosauna asa ro nasida manopot to Tuhan. Alani Tuhan molo hupatu di patupa huriam ruhut parmahanio pamicangoni ima dalan Tuhan laho babuahon na di bagasan adosa odona sida na ikom makarikoton hasesani dosa makatidakon namar dosa na sida Tuhan. Alani todim to di perbede toktong Tuhan manungguli rohana sida asaro na sida manopoto Tuhan. Ali Tuhan debata manami namar habangsa di Banua Gijang di bagasan tikiope Tuhan nunga di patupa huriam pelantikan panitia pesta tahun kesehatian pesta gotilo dohot pesta hari ulang tahun ni huriam mulai sadariot Tuhan mulau-lau mana sidan nom lau patuluson sudah ke program naung diputuson di huriam mangasahon hodo nasida Tuhan mangasahon guarbo do nasida alani sahala nasya koma nama dongani mangurupi nasida jala todim to di perbedema na mangajari nasida patupahon akan nadumenggan marhite ulauni Tuhan. Ali Tuhan debata manami na marhabangsa di Banua Gijang kok dope aka program-program ni huriam. Alani Tuhan upasatami do Tuhan asa patulus masudinai bain sangap di guar muali Tuhan. Jala homa napasikop poni sudina. Songsoni Tuhan marningot tami diakar ruas ni huriam na di bagasa parsahiton naso targora kami sada-sada ali Tuhan
molo pe di bagasa tikion. Songon amang situa en sibarani, songon amang palar nenggulan dohotinang berusia turi. Tuhan mangasahon guarmu, mangido kami Tuhan. Odo padauni bolo Tuhan, pamalum parsahiton nasida. Sian sada di rohanami do kami mangido Tuhan. Pamalum masu de aka ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Papos rohan nasida. Mangula doho Tuhan, pamalup pamparsahiton nasida. Jala di leokodo wasom Tuhan, tu aka paramedis. Dohot tu aka obat, dohot aka si panganon. Asa malum parsahiton nasida. Molete Tuhan, nunga patari, jala nunga taridai Tuhan. Pasiko ma Tuhan, hamalumon nasiako. Molete di oleh Tuhan, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangnya kami Tuhan. Amin. Marete hita laus tapasa mapiliata. Undang-undang
Maita sianduke nomor 146 Roma natoras dot nanakonan yang mabuan tardidi. Martangi yang maita alia manami na di banua gijang narodo hami tu jolo mabuan akad dadanakon saya si maroham jalo manasida gabi anak kamu pasu jala pergugoy manasida mangyai hangulo sugut marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus amin. Atong hamu natoras na mabuat dadana si dirionon tangion hamu mahatan ni Tuhan Yesus lau mahamu tuliat portibion. Atong hamu natoras na mabuat dadana si didinon tangion hamu mahatan ni Tuhan Yesus lau mamu tuliat pertibion nin nama dok akka sisianna podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama dohot anak dohot tod di porbadia acari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahon itu kamu jala ingot ma sai donganok kudo kamu genupari rasi rasa roh ajalnya senganon manangisi na porsia dohot nididi dapotan hanguluan alai naso porsia hona uhum sogut tangion hamu ma dohot hata natar surat di surat misi Markus adong ma akan nama buat dana tutukan Yesus asa di jama alai dipicang akka sisian naima nama buani jaladung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dogma loas hamu ma akad dana kiro tuau unang orai hamu nasida ai diakas songonido harajau ni debata natutudu na hudokot to hamu manang ICP anggo sosongo dadana kibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi dihaul maka dadana ki dia peho matangan natu nasida mamasu nasida atong hamu hati dako kamajolo hapor siautai. Atong alusyamu mahata na huskunon jalo omma pada muna tu debata dipangido hamu noaing didion dadanakon tu bagasan ni nahina porsiom muna alusna dipangido rohanamido beha na olo do hamu mamudai anak komunon asa diboto jala dihutun nasida hatani debata halusna naolo dohami naolo dohamu marsuru nasida tu gereja doho tu parguruan ni huria Protestan asa gabi ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus halusna naolo dohami
Atong tapasaat mana sida tu debata marhiti-hiti padidion na badiay. Ale Nuela Tiozevanya Abigail Hutagalu. Kudi di mahotu bagasan guar ni debata ama, do tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guar ni tod di perbadia. Amin. Lepas tangan nyaman, ini pegang. Saya di ramote debata moho di mau tu bagasan harajan debata roh di saliling ni lilina. Amin. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungau pasatami aka, pasatami dak danau kontuho. Jalan di jakoko do nasida gabi anak komu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni hala Kristen nasida di tanah on. Jala gabi panian di hangeluan nasa liling-lilingna. Asima roham doho diakan natoras ni dak danakon. Sai parkukui jala ajari manasida. Manugu-nugu dak danau kotuho. Asarap nasida tarului di aka arta nihara jomu. Amin. Hudul maham. Mari demahita sian buku nomor 145 mangarade ma panitia do mangarade ma mang sekretaris lama jaun eskata. Acara pelantikan panitia tahun Hasa Daun Niroha Manang tahun kesehatian Pesta Gotilon dot ulang tahun Gereja Napa Tulu Pulau Tauton tahun 2022 di Huriata HKB Tanjung Sari Resort Tanjung Sari. Mari di Maita sian buku edio nomor 650 sada ayat 2.
mamajaha surat haputusan ni kepanitiaan na jinahaon ni amang sekretaris Surya. Shalom madihita kadamang do dainang. Surat keputusan nomor 03 garing SK garing 02.1 garing D10 garing R26 garing 3 garing 2022 tentang pengangkatan panitia tahun kesehatian Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-38 HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari tahun 2022. Pendeta HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari yang berkedudukan di Jalan Setiabudi Gang Gereja nomor 7 Tanjung Sari Medan membaca program pelayanan HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari tahun 2022 tentang perayaan tahun kesehatian Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-38 HKBP Tanjung Sari tahun 2022. Menimbang perlunya mengangkat panitia tahun kesehatian Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-38 HKBP Tanjung Sari tahun 2022 untuk mempersiapkan segala keperluan dalam pelaksanaan ibadah dan perayaan tahun kesehatian Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-38 HKBP Tanjung Sari. Memperhatikan tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 amandemen ketiga bab ke-8 tentang rapat di HKBP, mengingat rapat Parhalado tanggal 1, tanggal 15 Februari dan tanggal 1 Maret 2022 yang memberikan hak kepada semua Parhalado sektor 2 dan 2B untuk memilih panitia tahun kesehatian Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-38 HKBP Tanjung Sari tahun 2022. Memutuskan dan menetapkan 1. Nama yang terdaftar dalam lampiran surat keputusan ini diangkat dan ditetapkan menjadi panitia tahun kesehatian Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-38 HKBP Tanjung Sari tahun 2022. 2. Diberikan tugas dan tanggung jawab untuk mengusahakan pendanaan yang dibutuhkan dalam rangka acara tersebut. 3. Panitia wajib membuat laporan pertanggungjawaban yang disampaikan kepada Huria melalui pimpinan jemaat paling lama 1 bulan setelah selesai pelaksanaan acara tersebut. Demikian surat keputusan ini dibuat dengan benar dan disampaikan petikannya kepada masing-masing yang bersangkutan untuk dapat dilaksanakan dengan baik. Ditetapkan di Tanjung Sari pada tanggal 6 Maret 2022, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta HKBP Resort Tanjung Sari, ditandatangani dan distempel Pendeta Manahara M. Panjaitan STH MM. Tembusan disampaikan kepada 1. Majelis Perbendaharaan, 2. Bendahara Jemaat, 3. Sekretaris Jemaat, 4. Dewan Koinonia, Marturia dan Diakonia, 5. Badan Audit dan Arsip. Lampiran surat keputusan pengangkatan panitia tahun kesehatian Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-38 HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari tahun 2022. Penanggung jawab Pendeta HKBP Resort Tanjung Sari dan seluruh Parhalado HKBP Tanjung Sari. Penasehat Doktorandus ND Malau. Berikut Doktorandus Bukit Tambunan MAP. Berikutnya Profesor Dr. Himsar Ambarita. Berikutnya M. Sagala. Ketua kami harapkan supaya datang ke Langgatan. Frederick P. Hutagaul ST. Wakil Ketua Sintua Palti Hutasoid SPD MT untuk bidang tahun kesehatian. Wakil Ketua 2 Francisco H. Sihaloho untuk bidang Pesta Gotilon dan ulang tahun. Sekretaris Anggiat P. Ritonga ST.
kami dapat berita lagi berduka karena mertua lagi meninggal dunia. Wakil Sekretaris Calon Sintua Joel Simanjuntak, Bendahara Nyonya Tampu Bolon Tiurma Boru Tambunan. Bidang tahun kesehatan, kami mohon para koordinator boleh dapat hadir dan anggota nanti tetap di posisi bangku. Bidang tahun kesehatan 1 seksi ibadah, koordinator Bibel Pro Hesti G Panjaitan, anggota Pendeta Rolina Buang Manalu STH MM, Pendeta Pander Sinaga STH, Pendeta Henry Warnek Siburian STH, Diakones Riana Sinaga Esos. 2 seksi pendidikan, koordinator Nyonya H Situmorang Boru Naibaho, Nyonya Sahat MH Simbolon Boru Sagala, Nyonya J Sijabat RR Boru Silalahi. 3 seksi kesehatan, donor darah dan pemeriksaan kesehatan, koordinator Dr. Nelly Saurma Simarmata, Nyonya Sintua H Sibarani Dr. Gigi R Boru Simatupang, Nyonya Sintua J Manurung Boru Sinaga, Winda Girsang. 4 seksi seminar untuk motivasi dan kesehatan dan lain-lainnya, koordinator Nyonya Sialagan Boru Sinaga, Calon Sintua D Sinaga SEMSI, Mariani Lumban Tobing, Nyonya RM Simanjuntak Boru Siagian, Nyonya AMP Sianipar Boru Sianturi. 5 seksi perayaan Pasca 17 Agustus dan ulang tahun, koordinator Dr. Andus H. Situmorang MM, Wira Doni Gultom ST, Odi Rinaldi Sinaga SPI, Leo A. Manurung SH AMD PAR, Insinyur J. Silalahi. Angka 2 bidang pesta gotilon dan ulang tahun. 1 seksi dana, koordinator Sintua Arifin Manalu, anggota Sintua Jahiras Huta Barat, Sintua Dr. Anda MH Boru Gultom, Calon Sintua Ronald Sirait, Sintua Yosep TM Lumban Tobing, Sintua Imelda B Boru Tambunan, Sintua Masnur Boru Silaban, Sintua Manogari Tambunan, Sintua Mora M Boru Nenggolan SS, Sintua Pirmahot Nebaho SH, Calon Sintua Hotman Silitonga SPD MT, Sintua Dr. Anda Juni Boru Siahan, Sintua Rena Boru Parhusip SPD, Sintua Dr. Andus Jiksen Simatupang, Sintua Nelson JJ Sagala, Sintua Dr. Andus Ek Saudi Simbolon, Sintua Adventa Simanungkalik, Sintua Henry I Sianturi SKM. Yang kedua seksi konsumsi, koordinator Sintua Asima Rohana Tarihoran, anggota Nyonya F Hutagaul Boru Silitonga, Nyonya Sintua A Manalu Boru Sitindaun, Nyonya Manurung Boru Purba. Yang ketiga seksi bazar, koordinator Nyonya Bukit Tambunan Boru Togatorop, Nyonya Himsar Ambarita Boru Huta Barat, Nyonya Gindo Rajaguguk Boru Tampu Bolon, Nyonya R Nenggolan Boru Pasaribu, Nyonya Sintua FB Sihombing Boru Saragi, pemuda dan remaja HKBP Tanjung Sari. Keempat seksi lelang, koordinator Goodman Sialagan, anggota Frans Silaen, Maruli Siboro, Ronald Panjaitan, Liberty Nababan, Insinyur Parulian Simbolon, Tonggo Simangunsong, dan pemuda serta remaja HKBP Tanjung Sari. Yang kelima, seksi humas, multimedia dan publikasi, koordinator Sintua FB Sihombing beserta anggotanya semuanya tim multimedia HKBP Tanjung Sari. Yang keenam, seksi tempat, peralatan dan dekorasi, koordinator Amir Tambunan, anggota Maruli Sitinjak, Calon Sintua John R. M. Banjarnahor, Hilman Ambarita SD, Edi Marbun, dan Berto Simanulang. Yang terakhir, seksi keamanan, koordinator Ricky Anto Sipayung, anggota semua security HKBP Tanjung Sari. Demikian pembacaan surat keputusan. Mau lihat tema dihita. Hau Pandita HKBP Resort Tanjung Sari,
patakason haradio muna, pabangkitkon gabi panitia tahun hasadaon ni roha manang tahun kesehatian. Pesta Gotilon dohot ulang tahun gereja na pa 70 tahun 2022. HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari songon naung di jahau nakin. Naolo dohamu pabangkiton gabi panitia tahun hasadaon ni roha. Pesta Gotilon dohot ulang tahun gereja na pa 70 tahun 2022 di HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari. Hobartu isi ni surat keputusan naung binegemuna. Molo narade hamu alusiamu ma. Marhite-hite guarni debata ama, doat guarni anakna Tuhan Yesus, doat guarni todi perbadia, upabangkit mahamu gabi panitia tahun hasadaun ni roha. Pesta Gotilon doat ulang tahun gereja napa 30 tahun 2022 di HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari. Saya di parwai Tuhan debata aman di Tuhan Yesus Kristus mahamu. Marhite itu di perbadia patuluson ulaun na penasa Tuhan musadirion asa marsangap guarna. Marhite-hite pakebosiamuna. Amin. Marbalik mahamu mardopakon tu ruas. Amuaka dongan ruas nang parhalado HKBP Resort Tanjung Sari. Retama hita majakon dohot manupahi aka ulaun na hinobasan nasida. Asalam marbungaran guarni tuhata di tonga-tonga ni huria nang masyarakat. Marede hita sian buku di nomor 510 sia tolu laos pudul mamuse hamu aka panitia tu dulat tabe. Jong-jong mahita salutna. Tatangnya koma pelian nata pabungo tu debata martangyang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo harorwan ni salhu selehon na dinggan doh nasa libasa na moliutus. Upasa tami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa hopar hasyang hami pelianon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni sileon-lehon mi tu kami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinarabadia magwarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongoon sangon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu kami.
Una kami to gyutu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalahmu mapasu-pasu sia Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Disondakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asi marukana midaho. Didopakon Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Shalom, amang dotinang, husungguli hami tok-tok kita, asa jamot disiplin kita patu pahon, prokes, asa tok-tok kita sehat, jala di bagas anai pason. Tok-tok ma, tak pelihara protokol kesehatan, di kita pakai masker. Tuhan debata masuk-masuk kita, jala husungguli hami muse, asa ta isi kotak dana pensiun, ni hurian itu hata. Shalom mari kita salutna. Shalom.